Icala. Kukhona okunuka santungwana batsho beqhubana kanti kunuka amacala. Phela bathi imamba yalukile ubuchakide buchelesile. Ngitsho lobu ubuchakide okade bachelesa buthi lembewu ngeke isamila. Kufaka zihlobela lihlala la ekhaya ladlula. Kwangena ikwindla laphuma ngesango. Ubusika bafika buyibuza indaba yalembewu. Kwalamula umalamulila wezintandane semanzisa umhlaba. Lutho imbewu kumila. Bavumelene ngokuthi yabola kanti bakhuluma ngecala elisazokwembula ingubo lingene kuvalelisa ubuthongo. Basazothuzana ngeziyindololwane ezingutsheni bebuzana umhlolo waleli cala kube ngathi litsha kanti lutho indaba indala. Umfukula wenhlathwa uhlumi ngalanga linye kodwa uthi masuvukele kuqhaqhazele lamaqhalaqhala kugida ingide emlonyeni wamakhehla. Impumulo ithi kunuka santungwana kanti sokonakele nanti icala lisembula ingubo lingena. Umfukula kaMzilikazi uyothi uma uvukayo kulilize lizalukazi amakhehla atshaya umlozwi zizotsho izinsizwa ngemivokloqo phela kobe kusukuma inzalo yamakhosi lamakhosikazi kobe kufezeka amaphupho esalukazi esazala sadela ngenzalo yaso impambosi yokwenza izophenduka impambosi yokwenza yenza bathi uma bebona kungasenzeki bakhale ngempambosi yokwenziswa bathi nathi safika kunjalo akulona icala lethu bengizothi buchakide ulibambe lingatshoni ngaphambi kokweqisa ngenjabulo Pho-ke nanku kuhlwa kuqoqoda emnyango kade latshona isotsha selofele ebusotsheni phela ngiyinzalo yesilwa nginavalo ngiyinzalo yamakhosikazi alibusemini kabha izalukazi ezithi mazivakatshile zingihlebele ukuthi mzukulwana yabulawa yibunyonyi indlovu le ngake ngasindwa ngumboko wayo akuwona amandla anqoba nsuku zonke yingakho lo mfukula walenhlathu usazovuka phela bayonile bayifaka ibilebila isadleki kanti kulabo abaqinisele bayidla sokunuka santungwana icala lisazokwembula ingubo lingene ilotshwe ngusimi Nkala. Thando. Kwavuma indodakazi kaBhebhela ekhoneni kanti mina bengisho uthando lo esingamboni bathi abadala ukugijima kusikho kufika leyo bevele bayishaya indiva balamhla bengagqize iqhakala sebeyohlangana lothando emakhoneni sakubona Thando. Thando yindoda ngoba kulahleka umqondo kuze kulahleke lesimilo kwabanye uma sebesothandweni abanye bathi umfula ugcwaliswa yizifudlana bebamba mambande ngapha langapha kanti kudlalwa ngempilo zabantu sakubona Thando. Kuchelesa imikhuhlane ethelelwana ngokocansi uma abantu belahlekelwa yisimilo becasha ngomunwe bethi bayathanda loba bathandiwe sakubona Thando wena oyindida edida madoda. Kusuka umuthuli kuncintisana iy'nsana ezinukuchagwe emakhaleni zigijima noyise. Oyise abalahlekelwe yibuntu lesimilo bekumele ngabakhuza umhlolo bebabaze beluleka izingane kodwa bona lutho. Bayazidlwengula besebenzisa ubucwebe legolide beheha iy'ngane bathi sivumelene. Sivumelwano bani loyihlwe kuzala? Sivumelwano bani ney'ngane uyizala? Bathi basothandweni sakubona Thando. Yisililo ngapha la ngapha balimele babulewa abanye imindeni ilahlekelwa kusababazeki akekho okhuzayo akekho olalelayo ngisho ekhuzwa bathi basothandweni bazofela khona kusempini sakubona Thando. Oh hey, khuzani bonanko umhlola. Siyawucela umhlangano lo Thando. Mhlawumbe angasichazela ngaye kabanzi ukuze sizwisise impilo esesiyiphila manje. Hlezi isimilo nje kuphela esilahlekile ebantwini. Hlezi yibunto sebutshabalele. Hlezi kuningi osokonakele silokhe singanakile sithi basothandweni sakubona Thando. Ilotshwe ngosimi Nkala.